Angni ja·mano saoba gipin manderangba agana man·gen. Skanggipa post-na an·ching president-na seokchengna. Uni gimin angade president-na. Hello, ripengrang, rimchaksoa Timon Marak Vlog channel-ona. Dakeming ripengrang, na·simang angni channel-o ia 19 tariko Nakachikongchi All Assam A·chik YouTuber-rang re·angachim picnic cha·na aro meet up ka·na gita. Ua salo chinga Assam A·chik YouTuber Association-ko form ka·aha. Dakeming executive member-rangkoba seokaha. Mikkangchi ia seoka man·gipa an·chingni dilgiparang name dake ia association-ko name dilangchina anga ka·donga, uamang name dilanggen aro mikkangchiba Assamni A·chik YouTuber-rang namroroanggen, dal·roroanggen, meeting-ona re·angeming, ua association form ka·ona re·angeming, dal·dalgipa YouTuber-rangko grongaha, chonchongipa YouTuber-rangko grongaha. Anga indakgipa somairangko ka·dongsoa dongjachim, salsaode nike dakgipa an·ching dal·dalgipa YouTuber-rangko aro nike mikkang grike gronggen ine anga chanchisoa dongjachim, indiba ia chu·sokaha. Uni gimin anga dingtangmancha mitelna sika iako dakdilgiparangko. Aro angni experience-de bilongen uano name nikaha, ia Nakachikongona re·angeming. Mikkangchiba nike dakgipa program-rangko ong·atgenchim ong·ode, sakantikon mol·mola re·bana bakko ra·pachina. Ia association-ko form ka·anira bang·a nike dakchakanirang ong·gen ine anga chanchia aro ian ge·sa unity ong·gen, mikkangchiba an·ching niken support ka·angrorona, an·chingni Assam A·chik YouTuber-rang tangbangchina. Hai an·ching da·o ia video-ko niangna, maidake member-rangko seokangahachim, na·simang da·o angni ia video-o on·tisa niangna gita man·gen. Angni ja·mano saoba gipin manderangba agana man·gen. Skanggipa post-na an·ching president-na seokchengna. Uni gimin angade president-na biming mingengon an·chingni mikkango ada skigipa, jean ia Sabrak UP school mo. UP school-o da·o skigipani kamko ka·enggipa. Aro bia saksa poraia skia dal·gipa ong·a, skia man·gipa ong·a, aro seng·gipa matgipa ong·a. Uni gimin angade president-nade Mr. Galason Sangmako mingatna namnikenga. Na·simang maiko chanchia, saoba aro gipin manderangko nikgenchim ong·ode biming mingna man·gen, ba namnikaia ong·ode, re·bae mingna, namnikaia, namaigen ine aganaba man·gen, ba gipin mandeko na·simangni mikkango nikgenchim ong·ode, ukoba biming mingskana man·gen. Dake agana skenga, kema ka·pabo angade. An·tangde na·song gimikba namniken, bikon president-na angade an·tangde chanchiengachim. Na·simangsa maiko agana. President-na angade bikon name nikenga, na·songsa ong·aigenok, ne? Hello. Anga an·tangba masa nikisiko namnikaha, president-na. Aro saobarang? Hai, jinma jak songe. Jakde songgrakuna be. Da·o dipetde sakgni manderangni biming nakataha nisan aibomo. Angkoming, bikoming. Da·o aro uchi aganangnagipa aro namnikatango aganangnagipa somai dongenga. Final decision-ara sokkuja. Angaba biko namnika ong·ode, biaba angko namnika ong·ode. Da·o dipet sakgni manderangni biming nakataha aro iachi gipin saniba manderangni biming nakatkode aganina man·gen. Aro amikakon ineba aganina man·gen. Ian. Namnikgipa bang·ahanakon. An·chingni mikkangchi re·mikkanganio ia Assam A·chik YouTuber Association-ni dilgipa jekon aganode president mo. An·chingni sir Niku Sangma ong·gen, uni gimin hai, gimikan jak songna hai. Namnikanichin, namnikjok. Da·ode Oe, an·tangtangsa nange galajok. Jebongbo na·song namnike jak songa ong·ode ong·aigen. Re·dilna ba dakdilna changgipa samgipa ong·pajaoba. Indiba angming baksa kam ka·nagipade, angaba bikon biming mingtaienga. Mr. Galason Sangmakon, Vice President-na ian seokani ong·skaha, uni gimin Vice President-na angade bikon biming mingskatenga. Una agreba da·si agangimin gita, na·simangni sepangjol uigipa, ma·sigipa sako namnika uko mingna man·gen. Chingade an·tangtangni ma·sia gita uia gita aganengasan ong·aide. Uni gimin, ia Vice President-nade, Galason mingkon namniktokaiana, jakba songtokenga, aro iachi setimgipa seman pilaha. Seman pilaha, jak songna sika, uni gimin changsatai jinmani jak songanikoba nikna sika. Gimikan namniktokaiana, ian Galason Momin, Vice President. Angni namnikasan, na·simangba namnikaigenko ine angade chanchienga. Secretary-nade angade ua Mosa Glenisongko namnikachim. dingtangde. Na·simang maiba aganamo, na·song namnikasa ong·aigen secretary-nade. Namnikjawama? Me·chikrangoniba dongna nangamo saksa. Jessica Sangma. Jenika ong·ja, Jessica. Uni gimin joint secretary-na biko namnikanichin. Hai, jakkalani jakko songna. Ong·aijok. Alo, ia sakbri executive member-rangko seokani matchotaha. Da·si agangimin gita ia sakbrina agre, changgipino gipin dilgiparangko ba member-rangko seokna gita ia sakbrian okamemingna dingtangmancha gipin gadangni manderangko seokangskakugen. Da·ode an·ching somaiba bakandika baksana, saksa sakgniko name dake uija ja·mano iarangni bidingo sandianirangko dakemna sawa sako, maina donode napatgenchim uarangko group-o ba an·ching saksa sakgipin baksa golpogrikeba seokangna man·gen. Da·ode ian president-nade angkon mingaijok, vice president-na Galason Sangma, secretary-na Grinison Marak, aro joint secretary-na Jessica Sangma. Iamang sakbri, ia executive body-ni total member-rang. Brother, biskat ko nang sako. Yeah. North Eastern Music. Jessica Sangma.